tead , ma ei oska seda . tere . mis sa teed kõigile välja ? mulle ta ei olegi veel teinud . minule ka ei ole . aga lüüjaid on väga palju kutsutud . mina olen Läänede juures ja sain siit hulga häid emotsioone , head jooki , head sööki ja mina olen rahul . et nüüd lähen vaatan teisi , ma alustasin kõige paremast . päris hea valik , kohe esimene siit hea kohvik . oli jah , täitsa Läänede ikka oskavad seda süüa teha siin . ja eriti hea oli see toorjuustukook purgis , nagu meeletult hea . mina võtsin isiklikult vahvlit , jäätis vahvlis . Mangoga , mangojäätis , väga värske enda . kas lähme kuhugi edasi ka või võtame siit veel äkki midagi ? kindlasti lähme vaatame ka teisi kohvikuid , aga võib-olla tulemegi tagasi hiljem . okei . pane kõik ära , läheb vedelaks juba . saame kaneelirulli oled ära söödud ? no tavakaneeli me siis saame juurde teha . mõlemad saad , nii piske kui päikse pole . vaarikese arbuus . olen kõvasti hakkinud , teinud salatit , pirukatäidiseid , nüüd täna kassas väga palju neid tehtud asju müünud . aga sina ? minu tugevuseks on joogid . Neid olen siin päev otsa teinud ja eile siis põhiline rõhk oli telkide asetusel ja laudade paigutamisel . kuidas tänase päevaga rahul oled ? Väga rahul , vähemalt 100 kokteili on praeguse seisuga serveeritud . tramm ei ole nii suur kui eelmine aasta , aga siiski tööd on olnud piisavalt . jep . kiire ja rahulik . ka minu tugevuseks on joogid . Neid olen siin päev otsa teinud . mida sa kuulad ? kui sa siia praegu räägid , siis ma kuulen siit seda . räägi vaikselt . kartul . elagu märtsi poisid .